Jiök yɛn ji̱ dhuaara kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ko̱k. Kuoth ma la puɔth yɛ kä a yop yɛ rɔ juany diaal in jäl yɛn thi̱n. Kuoth la Kuoth puɔ̱ɔ̱r a te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Ya, ɛn cä ma thiec ni cä kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. Ya, a la ciɛŋ riäŋ la tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. La ciaŋ riäŋ la tëë thi̱n. Cäŋ ni Yecu ni diɛw jɛ mëë jɛ cop mi kɛn mupɛ ni kiɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn mëë jɛ cop kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ba jɛ wä näk thi̱n. Ci ciaŋ riäŋ kɛ ciaŋ dualä kä jɛ cɛ käp. Mani mëë cu lɛ kɔn pal jɛn. Cua kulɛ ŋok yi bumä mal mi gɔaa, mal mi gɔaa gat col. Cuɛ kulɛ buɔ̱m. Ɛn cä ma thiec ni ti la thöp, cä kɛ thöp, cä kɛ päl kɛ thöp gua̱a̱mɛ kä media sometime mi ci mi puɔth ɛlɔ̱ŋ cä ni thöp. Ɛnɔnɔ. Mi la go̱o̱rä ni ibadɛn kä raan dee ram kɛl dee yɔt kä ko̱ri duun bi nɛ mɔ ba wa ibadɛn kä raan mɔ ba raan mɔ ba lar mɛn tuɔɔk. Ba jiök nɛnɛ jɛ nɛ mɛ tëë nɛnɛ. So la single person mi tëë ram mi cä jɛ ko ba kula ibadɛn kä. Jɛ lat ɛn cä lɛ lɛlɛ. Mi ciɛ mi serious ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱r wä dee wä kä Facebook kä, cɛ nɛ lɛ lɛl too much. Ɛ Kuoth Nhial la puɔth yɛ. Ɛnɔnɔ. Ala kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti tuɔɔk kä kɔn. Ala wä nɛnɛ, ala nɛ yɛ tɔ̱. Ala nɛ yɛ tɔ̱ kɛn tëë kɛ mäc ti ca ka̱m kɛ. Ji̱ dhuaaran ɛ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ tëë mäc ti ca ka̱m kɛ. Kɛ kui̱ ko̱r in ci rɔɔdɛ jiɛc. Ya, ma thiec ɛmɔ jiɛk yɛ bakä mɛndan, but cɛn ɛ jiɛk kä raan, kɛn ma thiec ni kä ti la lat ɛn ɛ wän kä. Ya, you guys need to be careful with those people. Ala kɛ nɛ kɔn ɛ thiak ti, cikɛ nɛ kɔn ɛ nan ti. Cikɛ nɛ kɔn nan ti, kɛ nɛ kɔn ɛ ti, kɛ kui̱ buny ni ti. Ya, tekɛ kɛ nyin kiɛn ti ca ka̱m kɛ, ti go̱r kɛ ɣöö bikɛ bɛ rɛy nuɔɔri kɛ kɛ. Nɔmɔ ma thiec kɛɛl tha̱a̱ŋ gua̱n i̱ yɔ mi ka̱n duɔl lat agɔaa bia ŋa̱c ɣöö mi cäŋ ca dak dak kä jɛ kɛ tit kɛ ɣöö cien go̱rä bä finish. Kɛ ɣöö i̱ yɔ bia kuɔ finish yɛn ji̱ niɔ̱ɔ̱n ni diaal ti lɛ niɔ̱ɔ̱th a lat. So kɛ wɛ wä tuɔɔk kɛ nɔmɔ i̱ yɔ yɛn kɛ kuɔ wa cok thi̱n. So jɛn in dee lar nɔmɔ. So tëë nɛy di ya moc kɛ mäc kɛ kui̱ ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë nɛy di ya moc mäc. Ya, tëë nɛy di ya moc mäc, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa ɣä lual. Ya, tëë nɛy di ya moc mäc kɛ kui̱ ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So jɛn ma thiec jɛ dee kam yɛn nɔmɔ. Kuoth ma la te kɛɛl kä yɛ. Ya. Malɛ yɛn diaal, malɛ nyɛ kɔŋ wal, malɛ. Ay nya yaŋ, ya. So jɛn ma thiec jɛ dee kam yɛ kɛ gua̱a̱th tɔt mɔ. La real, just be ready kɛ kɛn dee diaal tɔ. Yeah, ɛn ni raan ni dee duar mɔ ɛ ready for you guys. So la wä nɛnɛ mac ɛ tɔ ca kam nɛ ɛ tɔ kɛ kui̱ dun kɛ kɛn bikɛ yɛ ben tëër ko̱r. Ɛnɔnɔ. So bia ta̱a̱dɛ bia kɔ pa̱a̱r math Kuoth ma la puɔth yɛ. So bä rɛy ma thiec ni kä tëë di nyɛ kɔŋ wä nya yaŋ wal malɛ. Yeah, malɛ, malɛ. Sister Anna, I think just from today and tomorrow until Monday, I will be ready, okay? Jiök ni ji̱ yɔ Anna Palak. Yeah. So ala wä nɛnɛ mi kä mi kä ɣän ɛ kɛ Nuer Queen kɛn information ni ku nyɔk kɛ jɛ kä yɔ kɛ nyɛ wä jɛ mɛni. Yeah. Ala Nuer Queen la yuɔth ni wifi kɛ jɛ. Ci wifi yɛ lɛ lɛ nyɛ gɔl kui̱ gua̱n ruac. So ɛn bɛ kulo luny jɔk yɔ. Yeah. So yɔ dir kä nyɔk kɛ puɔr wät kä nya Palak kɛ Facebook dän amɛ mɛ ruac amɛni. Yeah. Kɛ Facebook mɛ ko kɛn kɛ goal. Mal mi gɔaa nya wäl, mal mi gɔaa nya kɔŋ wäl. Ya, la wä nuɔri la ka bany kɛ ma thiec cɛŋ ɛ dan ni ɛ duŋ buli ni mɔ mi dan cɛ lo̱k ba lat kä lany. Ko ɣän cä ta yɛr kɛ kuoth ni kä Facebook. So cɛ, but cɛ go̱r ba ma thiec buli ba kam, thank you, thank you nya yaŋ. Cɛ go̱r ba kam ram kɛl. Mi jiök kɛ ɣöö tëë ni tëë kɛ mi bi tuɔɔk ro̱l buli gua̱a̱m. Ɛnɔnɔ. So then cieŋ ilɛ yuth alɔŋ kä Facebook ɣöö ba ma thiec ni bä kɛ thop. Ya, because go̱o̱r ɣän bä lɛ low down, but yɔ cɛ ben cɛ mɛ ya lar yɛ yɔ nyinkun yɛ nuɔri cien bi lɛ diel thin alɔŋ because la kɛ na wa nöŋ problem ni yɔ, but mi la serious bä kam ni tɛ ŋa̱c tɔ kam tɔ. Ya, bä ta̱a̱ kɛ randä mi nhɔk lɔcdä jɛ bä thop. Unless mi ca puɔth too much dɔŋ a jɛn bia nɛn kä live kiɛ dɔŋ bä gak ko la ka thop alɔŋ tɔ̱ɔ̱cä. Ya, nɔmɔ nɛn tëëkɛ mäc ti ca rialikä, ti ca kam nɛy ti bi tɛr ko̱r, bi ko̱r tɛr kɛ yɛ. Kui̱ ro̱l buny ni thɔŋ mi. So you guys just be ready for that. So jɛn ma thiecdä nɛ man tɛ ma thiecdä man dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r. So bä ku wä rɛy mathec ni kä la an ta̱a̱ kɛ Pacific mathec dä mi ba kɛ jɛ la duundä. Ala duɔrä nɛ an mal nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi la duundä. Kɛ ɣän nyi lä that luäŋ rɔɔdä kɛ ɣöö dee rɔɔdä control. Kɛ ɣöö dee mal wä kä mi thilɛ mi naŋ thi̱n. Ba lɛ ɛn in general mi lat kɛ dɔ̱ŋ mi lat kɛ kui̱ man yɛ tin kɔn na lat te thi̱n kɛ kuëth kä Facebook kɛ nyiŋ wunikiɛn kɛɛl. Okay, mi cɛ ji̱th ŋɔ̱ŋ dɔ̱ŋ di wä riɛ thi̱n. Mi ken ɛ ji̱th ŋɔ̱ŋ diŋ di yɛ rut. Ba tëë kɛ Pacific thing ti la duŋ ran kɛn ram kɛl mi cɛ lot ɛ wä ram ɔ. Ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱r a latdä kɛ jɛ. Namɔ ciɛ duŋ nɛn ni diaal ɛ duŋ nɛn ni tɔ̱tɔ̱. But ɛn tämɛ la kɔn ra invite kä rɔɔdan cäŋ mi ka̱n invite thi̱n ji̱ raan, but ɛn ca cɛn a wakä mi ka̱n invite thi̱n. Rɛy tɛkädä la nhak ɣöö bä wä kɛ duŋdä. Min jalä kä jɛ, thank you. Good morning Alual. La wa kɛ duŋdä mi lonä la ɣän. So bä cu jal kä jɛ. So jɛn but nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn a go̱o̱r ɣöö kɛn bikɛ te rɛy nyɛnikiɛn. Nöpɛ mɛ ba̱nyɛ jɛ piny kɛ ɣöö ŋa̱cä jɛ Facebook dan mɛ riɛr kɛ jɛ mɔ ɣöödi. Ɛ ɣöö mi thim mi naŋ ram mi dɔ̱diɛn thi̱n la duɔ̱ɔ̱ri wa naŋ thi̱n luɔ̱k mëëdan ila ka lat kɛ kiɛ gak gaŋ ni dho̱ri. Thilɛ ji̱ kɔ yiëër la wa cual kɛ ji̱ kɔ yiëër bikɛ ben kuc. Pa̱a̱rɛ ɣöö nyin kɔn mi ci kɔn ɛ nyin Facebook. Ala wä lo̱ŋ kɔn ɛ kä Facebook. Ala ram mi ca lo̱ŋ ɔ. Mi cɛ rɔɔdɛ liŋ ala wä ca ciötdɛ ca kɛk ca lo̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Luäŋ rɔɔdɛ kɛ ɣöö derɛ ben kä mɛ ca lo̱ŋ thi̱n ɔ. Mi kän ɛ ben thi̱n ji̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ cu wä ben thi̱n kɛ ɣöö ka̱n i̱ cɔl kä ka̱n puɔ̱nydu cɔl. So nɔmɔ duŋ luäŋ kɔn rɔɔdan ɛ control inɔnɔ. Ci Facebook dan kä ci community dan kɔn mä nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ dee mɛth ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ kä duŋ mi ci kɔn rɔɔdan ɛ nyuth kɛ ŋɔak dee ra gɔaa kɛ ɣöö ram mɔ kɛ ram mɔ mi wëë kä lot i̱ yɔ wëë wi̱cdiɛn wä luaŋ i̱ yɔ bi kɛn duŋdiɛn wä päl dee ri ci kɛn wä päl. Cɛ lot ni yɛ yɛn ëë wut dee yɛn duŋdu lat kɛ ɣöö wut ɛmɔ mɛ lot yi mɛ lot i̱ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ mɔ ti̱i̱ kɛ mɛ lot i̱ kä jɛ. Dee pal yɛ but ji̱ telephone la cuɔth kɛ telephone bikɛ riŋ bikɛ riŋ bikɛ riŋ. Ba kä wä duɔ̱cä kä ca ëë wut bä. Cɛ na wä kä jɛ ca wä yɔt ɛ ciek bä. Cɛ na wä kä jɛ ca wä yɔt kä nɛ tɔ̱ mi tëëk mi la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ kiɛ thil kɛn nyin kiɛn lɛ kɛn ka lät. Kiɛ rik kiɛn kiɛ nyin kiɛn kɛ nyin nɛn ni tɔ̱tɔ̱ ɛn nɔmɔ ɛn kuacä jɛ lɔ̱ŋ. Ala tëë go̱rɛ jɛ bi na rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ciɛn yɛ lɛ that tëë ti ŋuan ti cɛ mal ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. That why cɛn wa kä business ni nath kä that why la gak kä ni di ŋuan because cɛn go̱r bi na ben kä business ni kä cɛn wa kä business ni. But mi lon nath in general kä ca nööŋ kä media. Mi guɛc kɛ dee rit. Okay, dee rit. Mi ca guic dee rit mi tekɛ duŋ guandɛ yɛn lɛlɛ la nyɛ muɔ len kiɛ lɛlɛ la nya waydu kiɛ lɛlɛ la nya guul len kiɛ lɛlɛ la nya ŋukädu. Ɛ nya guul len kiɛ nyɛ muɔ len kiɛ nyɛ muɔ ra lɛl kɔn bɛ ra la jɛn. Bɛ lɛp mɔ mɛ ca luɔt mɔ bɛ lɛ bä luɔc i̱ yɔ ji̱n watdɛ. Di lɛ wä ben thi̱n after that. Kä mi yɛ cu ro̱ŋä kä bä. Derɛ cu ro̱ŋä kä derɛ cu thuɔ̱k. So nɛmɔ kuɛ̈nä jɛ in general kä kɔn ji̱ Facebook diaal tin te kä Facebook. Thilɛ ram mi luɔtdɛ jɛ lar ni riet kɛ tin kɔn guic kɔn kä Facebook kɛ include me ti ti ŋuan ti ci involve thi̱n. Ti thilɛ mi derɛ naŋ thi̱n bä kä thilɛ mi derɛ ni ti kɔ̱kiɛn no̱o̱ŋ rɛy duŋädä. Okay, but bä na rɛy nyin ni nath. Yes, di ben mi tiekɛ mi cu behind. Alɔŋ, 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 alɔŋ. Ala wä nɛnɛ di ri ben di na bä luäk. Mi ca lo̱k a luäk di yɛ ba̱ny kɛ. Di yɛ rɛ̈t kä bi nɛn kɔ ti kɔ̱kiɛn. So duŋ ŋi̱i̱c kɔn rɔ̱dan ŋa̱c jɛ 2026 mɛ lɛl kɔn lɛ wä run kɔ̱kiɛn kɛ. Dee wi̱n ca wi̱n kɔn män Western world kä wä nɛnɛ män Western world ci na cu lɛ kui̱th Facebook. Dee rɔɔdɛ limit, dee rɔ dak, dee rɔ kuɛɛr. Ciɛn bä kɛ ɣöö tëë ram mi kuëth kɛ jɛ, ciɛn bä kɛ ɣöö tëë ram mi ba ben blame, ciɛn bä kɛ ɣöö tëë ram mi ba ben gak. But payɛ ni nhiamdä kɛ ɣöö duundä mɛ latdä mɛ yɔ. Ëë duundä mɛ bä luɔt gua̱ndɛ. Mi dɔ̱ŋ dee go̱o̱r man ran ci mɔ a nyi muɔɔr, kä ci mɔ a nyi mɔ len, kä ci mɔ a nya guur, kä ci mɔ a nya ŋu kädu. Ɛ jɛn dee go̱o̱r jɛ mɔ thi̱n kä duundä mɛ bä latdɛ. So jɛn payɛ nhiamdä kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ti ŋuan kɛn yɔl na wa bä thi̱n. Mi kä raan ben kä Facebook raan jiɛn bä wä yat kɛ telephone. Ɛn I don't see. Ɛn wun diaal ti ni kä Western world kiɛ Africa. Kanɛ mɛ ŋa̱c ɣöö dee wut. I̱ derɛ bä raar kä media kiɛ derɛ bä raar kiɛ derɛ message. Mi cä jäkä jɛ kɛ kui̱ ran. Kiɛ kui̱dɛ kɔnɛ jɛ mi cä gɔ̱a̱rä kä kɛ jɛ mi känä gɔ̱a̱rä kä kɛ jɛ kiɛ dee raan wä yɔ̱ɔ̱tdä kä mi wut dhuaar mi dɔ̱diɛn. Mi ŋa̱cä ni yɛ kɛ Facebook ɛ bä wä yɔ̱ɔ̱tdä kä ruacä ca lan mi naan kɛ ji̱ mi naan i̱ cɛ rɔɔdɛ lot. I don't think so. Tëë kɛ wut mi dee mär bä raar kɛ ciötdä mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guutdä. Kä thilɛ wut mi dee mär bä raar kɛn ko̱o̱k kɛn wuni tɛmɛ la na ruacä yɔ. Yo. Ɛ ci man kun i̱ yɛ ku thuŋ ri̱i̱ŋ kä ŋa̱ nɛn. Ca ku thuŋ jɛ kä pɛrɛɛr ɛ kuɛth. Ca ku thuŋ bä lan ɛmɛnɛ. Ca ku thuŋ lɛl inɛnɛ. Länɛ piɛl sorry läŋ ko. Ala tiɛk mään ca tiɛk mi ci thil luɔt. Ci wut bi mär bä raar kɛ ciötdä wi̱c ɛmɛ. I̱ tëëk ɛ wut mi ɛ yɔ̱kdä kɛ kɛ wa jɛ guer duɔ̱ɔ̱r i̱ kiɛ wa nyɛ ŋa̱t kueth kɛ jɛ i̱ kiɛ wa ciɛkdɛ mi gak kɛn i̱ kiɛ nyiŋu kädɛ mi gak kɛn i̱ wa jɛ yɔ̱kdä kä. Just my friend Facebook bäth. Mi ciɛ gat wec thatdä daan kiɛ gat thɔt japdä kɔ̱kiɛn kɔn kiɛ marä tɔn kɔ̱kiɛn kɔn. I̱ kuakɛ lɛ wä yɔ̱kdä kä just my friend in kä Facebook ni jɛn. I̱ bä kulɛ wä yɔ̱kdä kä tëëkɛ ti wä nɛy kɛ lat tëë ri gat nyagoor. Jɛn mɔ lät ni nɛmɛ. So ɛn ka̱n ɛmɛ nɛn kuayɛ ka̱n ɛmɛ tuɔɔkä. Kä cɛ bä tuɔɔkä kɛ raan la ti kɛ border. Inɔnɔ la ti kɛ border ca car ti te kɔn thi̱n ti. Jɛn ci kɔn nööŋ mushkil ni ti ŋuan ni kɛn täni. Yeah, so ɛn ɛ jɛn dee sɛbɛ nɔmɔ suggestion kä kua pay ni nhiamdä. Then bä wä kä puɔ̱ny ni kɛ duundä la go̱o̱rä jɛ bä ruŋ nään thi̱n ciɛn a go̱o̱r bi ni ti kɔ̱kiɛn bikɛ wä thi̱n kä bi yin buɔl thi̱n. So bä ku wä kä duundä pay ni nhiamdä ɛn kɛ yɛn i̱ diaal a tɔ̱ɔ̱m a wa lat ɔ yɛ thi̱n bä go̱o̱r yɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ raan mi wa ciötdä wa kɛk yɔ yɔ̱n ni kä kiɛ bɛ thiec ɛŋu kɛk ciötdä mɔni kɛ ɣän ɛ tɛ I think mi ciɛ ram mi tiɛ mi ci nɛ lot ciɛn ciöt ran bi kɛk unless ŋä ŋa jɛ ji̱n ma jiök kär pär thɔ mi la kɔn jiök. Dɔ̱ŋ bi wä bak yɔ kɛ riɛn mɔŋä. That's it. So bɛ cu pek thin nɔn a kua ben kä puɔ̱ny. Cia ŋu ci pel. Ala kɔn nyi lä than cia kun nhial kɛn a piny nɛ cak ra ɣöö jɛn mi ca i̱ dap kä family mi gɔaa mi rui̱cä jɛ la gɔaa puc. Mi Thailand ala ɣöö nɛnɛ la gɔaa lɔ̱ŋ. So ko dap in ca dap ala nyieth kɛnɛ kui̱ny ŋuani kɛ dɔ̱r kɛn kɛ gööl tekɛ dääk. Ala ram mi nyieth ni ciaŋ. Ala ram mi nyieth ni ciaŋ a ram mi tekɛ mi ŋäcɛ. Bɛ kulɛ nyieth kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ mi ŋäcɛ. Ba dɔ̱r thilɛ mi ŋäcɛ ba la lät nyin dɔ̱r. La dɔ̱r kɛ nyieth kɛ bäŋ tekɛ kɛ dääk. Baŋ kɛnɛ dɔ̱r ɛ kä la cä tɔ̱ni. Ram mi pɛl pɛl ɛ jɛ ram mi la nyieth puɔ̱nydɛ. Kä jɛ ram mi la pɛl puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱r kɛnɛ baŋni lɛ kɛnɛ lätni ti thil gua̱a̱th wä na thi̱n kɛ kɛ. Okay. So jɛ la dääkdiɛn ɛn ɛmɔ kɛn tëëdi brother tëëdi John Galuk. Malɛ ala dɔ̱r banɛ dääk dɔ̱rɔ kɛnɛ nyieth kɛ bäŋ banɛ dääkdiɛn ŋa̱c. Nakä ram mi nyieth kɛ ɣöö ram mi nyieth pɛlɛ. Dɔ̱r kɛnɛ baŋ baŋ. Mi lɛni nyin bäŋä dɔ̱rɔ. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Thilɛ kɛ power ala kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö kɛlɛ kɛnɛ läni nyin kui̱c aŋuani. A kɛn ni la cial kɛ kɛn kui̱c kɛn ŋuakä kɛn la cial kɛ kɛn kɛ duaar cikɛ duaar kɔn in ca cak ala duaar Kuɔth Nhial. Kɛ duaar baaŋ tin kɔn in ci ben a duaar kɛ tëkdiɛn kä ɣöö nɛnɛ cikɛ rɔɔdiɛn ben jakä duaar kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn ŋuak. But jɛ kɛn rɛydiɛn ɣöö kɛn ni kɛ nɛy di pɛl pɛl. Thank you, thank you. But kä nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ nɛy di pɛl pɛl kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ nyuɔɔni. Ɛn ca lar kä Bible kɛn kɛ ji̱ nyuɔɔni ni kɛn ti la nyuɔɔn kɛ ni na. Ɛnɔnɔ. So cikɛ nɛy ti pɛl thilɛ gua̱a̱th mi wä kɛn thi̱n. Nyuɔɔn kɛn ni na ni ɛn gua̱a̱th mɔ kɛn duaar a tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ baŋ ni ti nyin nyieth. I know dee raan ɛ cɔl i̱ ɣän baŋä kɛ ɣöö pek ni ciaŋ la cɔal kɛ baŋ. But ciɛ ɣän baŋ mi duaar. Kä ciɛn ŋa̱t duŋdä nyieth. Okay. So jɛ nɔmɔ ɛn na kɔ kɛn my topic. Ala yɛn nɛy ti diaal ti a cɛ nɛn in tɛɛ kä my live video bia topic dä mɛ latdä bia nyuɔn. Kɛ ɣöö ɛn tɛɛ tha̱a̱n a tɛɛ ti ciɛ ganɛ. Ciɛ wec waŋ däk malɛ. Thank you. So tëëkɛ nyin kä ti ba nyuɔn kä ɛn ta̱a̱ kɛ topic dä mɛ ba kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ warning ni ba ben thop. A jɛn guic yɛn a lat ti diaal a tɔ̱ kɛ warning ni nɔmɔ mi lon a go̱o̱r ɔ bä nhiamdä bä pay ɛ ko̱k. Inɔnɔ cien raan go̱o̱r nhiamdä. Mi thim mi go̱o̱r kä ɣä thim mi go̱o̱r kä ji̱ lɔr kä kä luar kä ji̱. Thank you, thank you, go̱rä, thank you. I hope ram a ciɛ cɔl nya jap, I hope ŋäci ŋä kiɛ dɔ̱ŋ kuɛ cɔl nya jap kɛ Facebook rä, thank you, Kuoth Nhial puɔthi. Tëëkɛ ram kɛɛl mi bä moc kɛ warning dhɔra rɛy community ada. Kɛ ɣän nyi lɛ bä that cien ŋuak cien ka baba. Kɛ cɛrɛ kɛ mual liɛth la nuɛt kɛ ŋuak la ŋuak wa nuɛt ni kɛ jak a jɛ pɛn kä puɔny. Kɛ ɣän the last person mi lɛ ŋuak wa lo̱ŋ ni kɛ jak gua̱th in cikɛ ku thuɔ̱k kɛn diaal ca ku nyɔt a duaar. Kɛ nɛ ba̱ŋ ni kiɛn kɛɛl bä ku ben kuany bä ku ben nyɔk mi guɛɛrɛ kɛ. Tɛ kuany yɛn dɔ̱rä kɛ nyin nyieth a kui̱ny ŋuani kuac ji̱ kiɛn nyɔk a kui̱ny tɛ kuany nyɔk a ben kɛ kɛ. Bat i̱ yɔn ɛmɛ ciɛ duŋ män ɛ duŋ wuni. Mi wi̱i̱ rɔ kueŋ thi̱n ji̱n ciɛk ɛmɔ bi ro̱ŋ ni thi̱n ɛ gɔaa tɛ gua̱a̱th bi̱i̱ lany thi̱n. Ɛnɔnɔ a läth cu rɔɔdu kueŋ thi̱n mi ji̱n ciɛk a läth. Cɛ rɛ kɛ mɛn cɛ lar go̱o̱rä ni maran kä ruadɛ thilɛ muɔl len mi go̱o̱rä thilɛ wadu mi go̱o̱rä. Ta̱a̱ kɛ tɔ̱tɔ̱ bä kɛ gaat dhuaara kɛ ji̱ dhuaara ruacɛ kɛ tɔ̱ ni ciɛ ruac kɛ nɛy diaal. Ruacɛ dhɔra. So tëëkɛ wut kɛl mi bä ruac kɛ jɛ kä wut ɛmɔ cɛ ruac kɛ man mëëdan. Cɛ pɛn kä ruɔn. kiɛ bɛ kulɛ pɛn kä ruɔ̱n mi tekɛ wi̱c kɛ pay ŋuan ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ kuakä ti göörä wut mi cɔali Yadik Col. Kuacä ciöt guut dɔ̱ŋ yɔ. Kä dhɔra kɔn cim bi cok ciɛk. Dhɔr mi cɔali Cim Kuek. Gua̱a̱th ëë ŋa̱cä jɛ thi̱n ɣöö waŋä kɛnɛ kuɛk kɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Is a first person mi lɛr ŋa waŋä kɛnɛ kuɛk kɛ guɔ̱ɔ̱r, kuayɛ jɛ waŋä kɛnɛ kuɛk kɛ guɔ̱ɔ̱r, ŋa̱cä ni yɛ gaat bi cok kä diɔ̱ɔ̱k. Kuayɛ ŋa̱ di̱tä, kuayɛ jɛ ŋa̱ kueyä. Ŋa̱cä ni jɛ kɛ kɔn gaat bi cok te thiɛp kɛnɛ waŋ kɛ kuɛk ti thi̱n. Jɛn pek la pek thi̱n. Kɛ 2025, jɛn cäŋ ɛ liɛŋ jɛ ti kɛ waŋ kɛnɛ kuɛk ti guɔ̱ɔ̱r. Di̱t ni thiɛp cu kuɛk wä kɔɔr walɛ cu kuɛk wä kɔɔr cu waŋ kulɛ ben the last. Waŋ kualɛ te thi̱n. Jɛn wut ɛmɔ jɛ ram ɛ liɛŋ jɛ kä jɛ. Mɛ lätdɛ ji̱ thor ji̱ dhuaar kɔn gaat ciem bi cok kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛnɔnɔ. So gaat wec gua̱a̱r. Cä ji̱ go̱o̱r kɛɛliw. Kɛ gat gua̱a̱rdan kɛɛl anan te kä Adith. Min kulɛ te dhɔrä. Ciɛn bä lat a jiäk a jɛ this moment ɛmɛ. Gat gua̱a̱rdan ɛmɔ bä luɔth a jɛ. Kɛ nhak nyimaarä dan a te kɛn kɛɛl kä nhak a tɛl luac nyimaarä dan a te kɛn kɛɛl. Inɔnɔ. So kɛl jɛ nɛ. Cia go̱o̱r ciaŋ ɛ dan kɛ go̱o̱r ji̱n ni kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth jɔk yäŋ a ruɔ̱n ka̱n ni rit. Cɛ nyan ka̱n ni jiäk. Mëë ti kä Makal wat a bɛrɛ bi thi̱n ɔ. Bi kä cieŋ walɛ bi kä ji̱ ben tiɛ kuɛn kuäcä ciötkun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tɔ̱. La baba ni jɛ nɔnɔ bat i̱ jɛ thim naŋ yɛ thi̱n yɛn nɛy tɔ̱ wa kɛk ni wecdun ɛ jɛn gua̱a̱ bä ram mɔ thi̱n. Ji̱n ci wä pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal ciɛ yɔ̱t kä Makal. Kɛ my old WhatsApp ëë wal. Cä telephone cä käp. Ɛnɔnɔ. So mëë cä käp cu riɛ lar ci ben kä Makal. So ci ŋä lar gua̱a̱ kuaknikä. La ji̱n kuakä cikɛ moc kɛ gua̱a̱th mi cikɛ tɔ̱w thi̱n. Bɛ̈kdä. And then ci jiök kä gua̱a̱th cikɛ tɔ̱w thi̱n ɔ ji̱n puɔ̱nydu dee riɛ larä. Kiɛ dee riɛ ki ŋun ji̱n ci jiɛɛr i̱ wäc. Ciɛ lo̱k ɔ ci jɔɔk kɛy. Ala kuak ɔ tɔ̱ mëëdan ɛn cɛ la̱t i̱ kuakä ti ti mi wi̱i̱ kä wä riaw, wi̱i̱ kä wä riaw gat wec gua̱a̱r kuakä ti ti bikɛ pik. Yadik Col cä la̱t i̱ gɔaa walɛ i̱ cäŋ kuakni kä cikɛ ben. Before kä ni a Saturday run kä ni a Sunday ɛ. Thilɛ mi ba lat ɛ walɛ ba ben cɔl ba ben lo̱ŋ ni ji̱. Kɛ ɣöö ci ji̱ go̱r ciet ni jek. Ciet ci kɔn pɛrɛn ni kä Facebook. Thilɛ kɔn WhatsApp, ŋa cuan ma ŋu WhatsApp friend. WhatsApp dee mëëdan bä kɛ puɔn ni ku tëë ji̱ li thi̱n kä South Sudan diɛ yɛ cikɛ duɔth thi̱n a thɔŋ mi WhatsApp bëëdan wä yɔt yɛ kä kɛ jɛ ca ɣak. Ca naŋ a liŋ li̱th ca pal thi̱n a thɔŋ mi. Go̱o̱rɛ ji̱ bi puɔt today, la today ruacɛ kɛ jɛ mɛ gakdä kɛ video, share video dɛ Yadik Col a wä jek kä Addis Ababa. Kɛ mäni ɛ ciek du cɛ jiök mëëdan ni kuakä ciɛ lar wä kuakä cikɛ tɔ̱w. Today, la wä today, go̱o̱rɛ gua̱a̱ kuaknikä. Ca lar muɔɔr mëëdan ɣöö gatdu mi wëë kuakä mi wëë kä wä riɔr. Ba kuakä ba kɛ pik kɛ kuakä tɔ̱tɔ̱ kɛ kuak ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti kakä kɛ yio̱w ti ŋuan ti go̱o̱r ɛn tämɛ ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ci guic kɛ ruɔ̱n kɛɛliw Yadik Col ci gua̱a̱th kuaknikä nyuɔn ci gua̱a̱th kuaknikä cikɛ nyuɔth ɔ. Min kuan lat tɛ diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ji̱n yɛ kɔn lat ɛn ɛ ɣöö rual ɛmɛ mëëdan tok ji̱n Yadik Col. Ɛ ɣöö bi na bä rual wi̱c ɛmɛ kɛ kɛn tëë ci lat. Ɣöö bi na bä rual tok ɛ ji̱n. Cuɛ täämän ci riŋ kɔɔr wä ti ji̱n ca ji̱ wä duäc kä di̱t ben kä live video mi go̱o̱r ben kä live video this time ben kä live video mi wëë te ci duŋ kuaknikä ci nyuɔth a lar ji̱ gɔaa gat wec gua̱r yɛn päl kä. Ka ruac thi̱n ruac ɛmɛ kɛ ɣöö cia piɛm kä nyin kä tëë kɔn but puɔ̱ny kuaknikä kɛn go̱o̱rä kä ji̱ ma thilɛ problem mi dɔ̱diɛn. Lööŋä ni ji̱ kɛ ɣöö ci ji̱ go̱o̱r kɛɛliw ci go̱o̱rä ma Jubɛ ɛn tämɛ ma kua ben kä live video cɛ thil gua̱a̱th kä thil gua̱a̱th ji̱ kä kuakä thi̱n kä go̱o̱rä kuakä kuakä go̱o̱rä kɛ ruac naw. Go̱o̱rä kuakä diaal go̱o̱rä kɛ ni kɛn diaal bi puɔɔr kɛ muɔɔr ŋäcɛ ɣä gɔaa cakɛ ruac cä lat dee gatdu mi wëë kuakä wä riɔr wëë kä wä riɔr. Bia kä pik. Bi puɔɔr ka̱n ben kä live video kɛ ji̱n Yadik Col yɛn i̱ diaal a tɔ̱ kɛ ɣöö can ŋäcɛ jɛ can a friend. Ɛn a thac a ciötdä ɛn mi kua friend kä nyin wec kiɛ kua friend kä nyin ŋu. Kä Facebook ɛmɛ ɛn a thac a ciötdä ka̱n ciötdä wä jek. Can cä yɔt kä mëëdan kɛ ɣöö jɛn ti dhɔru ti dhɔru cä jiök ɛ ca dik ɛ yɔt ɛ kä kän ji̱ wä kam information dä. Kä kän ji̱ wä leli di̱t. I don't